Assalawma áleykum. Wa áleykum assalam. Kastingke kelip edik. Kimseń sen? Don. Hesh qanday da emes. Naǵız talant biz. Kóreyik al. Fantaziyanı qara. Mına jaqta 20 bala, mına jaqta 20 bala. Qara jippen keldi, vertolyotpen kiyatır. Hámmesi meni qorshap aladı. Birew mına jaqtan kelip ketti. Tık, tık, tık. Qara. Bolıp turadı onday. Otkaz de! Olar kóbeyip ketti, aǵa. Miliciyaǵa zvonok et, aǵa. Bári qırılıp qaldı. Qalay, aǵa? Bellissimo, bellissimo. Qırıp tasladım ǵoy. E, mına rejissyor ózi kórse, awzı ashılıp qalatuǵın shıǵar, e. Sen kimseń sonda? Men operatorman. Áne, rejissyor aǵa kiyatır. Jańaǵılardı bastan baslap kórset, yaqshı ma? Bastan baslap qalay kórsetem, bárin qırıp tasladım ǵoy men. Ya, tiri qalǵanlar bar ma? Bar eken. Who's the next superstar?